Hallo chuir bhé an seo le riint scéalta nuíochta as Meiriceá trí chula ebrán ráhhuiile sa fiche agus híle sega man féidir le éon ámod dionne as a bicú sin níl sé soléir domsan neacha go dtí gomleanaim go an chóirmach fear atá I dtine cónraí sa bhreasaí láit dar bennim Nova Iguaçú agus baineann tá siad sa dorchadas a gháin go bhfuil léas gréine á heilsiú agus é gearra ámad an chónra. Is chosúil go leagam nua den vírus crómach ag réaba trí Meiriceá agus gur corc seachnach é seo ó híomh sláint poiblíde mar níl na tíortha I Meiriceá ré ó hí vaccínú nó táda. Agus mar sin is chosúil go bhfuil lot an vírus ag scris geileagar agus na creatlaí sóisialta sna tíre sin. Meiriceá, nuachtas Meiriceá. Tá Borradh Eacnamúil le feiceáil. Tá nuamhrach ag fógart go mbeidh siad go hiomlán oscail faoin Iúil. Der an Mayor de Blasio é seo agus é ag taringt pictiúr mealltaí beofíanta dúin de haure ina bhfuil an chathair is mó Meiriceá, stoch go mbeadh chathair is mó Meiriceá ag fille bhrí agus fuinneamh na léitheanta réamh vírus. Hasá mar sin tá túltóirí ag caitheadíomh na slabhraí agus na gormachaí ag úsáid spreagaí na seiciannaí ón rialtas chun airgid a chaitheamh áraí agus geileagar na tíre chuneol bun. So tá seo a réiteach bailí don fás Eacnamúil is tábhachtaí ag for le na scóra blianta. Cosúil má hálíonn sé. Sílim nach chuil an seo ná riire ach sort margaíocht cóvis. Analís nuíochta. Joe Biden agus Chuck Schumer. Cé Chuck Schumer? Déanamh as nua amhrach agus ceanara an na tromlaí tromlach. Caidir tromlach. Sílam gur focail firid cinnach ach rá
glóna trombó, tromhús, tropic, trombach. Aha! Finish genoeg. Mar sin, choróma. Ceanara an tromlói sa chóghraid. Tá an tuchttar an baidnig legan amach chlár-oibre dá rialtas, agus is chlár-oibre úil bhíonach, chlár-oibre ár-daimeanach, agus ní dóigh lín go naireoidh leis an chlár-oibre seo, mana bhuaise an tuchttar an géile comhoibriú cabhar ó dhaonlathaí na cóchála. Tá na daonlathaí sa teachbán, tá éonsaíochán déagas dáthe deachcub sa seanad bailú euro, agus tá tromlach beag acu I dteach na nionadaithe. Agus fágar an sin gur féidir leo, más féidir leo na daonlathaí go léir a tharraingt le chéile agus slua olmór. Is féidir leo, cibéad is mian leo a dhéanamh sa chóghraid go háirithe agus na poblachtánaí trína chéile faoi láthair mar atá siad. Ach cathe Biden agus Schumer a bheith sa leaba ceanna le chéile má gin si bhliaadna. Muna mai Schumer sásta pell immert le Joe Biden, well, siar de siúcas as an achrann sin ná tada. Ní aireoidh leis an uachtarán a chláir-oibre ar a gríis. Right. Táinre. Ri an focail sin deam fiú gan é a lorg sa bhoclóid, bhí táinre uafásach in Israel mar riúm scóra. Viele ceartséadfach a bhí an, ní sagam cin tanna bhíar ach sin deire leis a bhéide. Right. An Rúis tá muid gimocht thailear fe támadí. Well, tá muid thailear bhí muid in Israel in istíoch. Tá Leonra Navalny ó rolú sús ag rialtas na Rúise. Tá uachtarán na Rúise, más é tuachtarán é, Vladimir Putin, tríis beartas a chur ar bon chuiscí asantas de heisir be sa Rúis. So, sin deire le Navalny is cosúil. No bhí chéine caint faoi réanlachas sa tír sin. Right. Well, tá daoine puiire ag baint na mascanaí díobh agus seogan Mark Rash in Bethesda, Maryland. Bhí sé ag rothíocht go dtí na siopaí nuair a chuaille sé radio ná rá masc a chaithfh ach so cit rinne sé. Nuair a bhain sé na siopaí amach ag sé faoi deara go rá mascanaí ar gachéine go fóil agus billeasc leis dul isteach san siopaí gan cheann agus chuach sé bhaile gan dul isteach an éanaid. Sin an sáin ina bhfuil muid faoi láthair. Tá cead agan sais na mascanaí a bhaint dín ach is leasc lín é sin a dhéanamh agus daoine eile fós a chaithfh na mascanaí hartar. Florida, Florida. Tá si sríanta a chur ar vótáil sa stát. Nó sé tarsúlan seo ná na poblachtánaí cínú
fad agus is féidir leo nach mai na daine atá abrimis imol na néanlach in an bhótáil sa chéadtáchanile. So ní féidir bhótáil Moscaí bhótáil níos mó agus bei sin is deachra bhótáil mar neamhláisí níos seo as seánach. Berne cinich na scoilinaí scotheachnacha. Ní nach inú cheartúin cad is ceartúin dhéanamh faoi sin. Is beag daoine gorma ná Hispáineacha a éictear sna scotheachnaí. Cén fá mar sin an bheic fí iad sna scoilinaí scotheachnacha. Ach ceist leanúnach. Emergent biosolutions is cólacht iad seo tugadh conra déantúsaíocht an vaccine dóibh ach is cosúil gur milliú cuid mhór maith de na dáileoigh i rinne siad agus tá droch iarmhairtí techt as seo go háirithe agus an cumra ag techt ón rialtas. Ceir deile scélín beag go faoi thománathe cíanaistear sin iad na timánathe thománathe na leorathe olmhór agus chunas céir dhéanann siad chun cólúdara a láthart féin. Well, rionta cob fáin siad madraí, cut, éin, agus feicimid ban le madra in hocht jeepers éan, ag i freisin Eacnamúil téan hena. Tá mucha beaga ag rionta a fiú. So, sin iad na scéalta. Bhfuil éon oscail agam daobh. Tá. Anna clí. Anna clú agus vaccíniú. Siadam gur bonan. Cumadaí, sin an duine sort muir a thugann aire de áit. Is cad dhéanann sin. An áit a chathúáil. Mar sé. Is anan stocha rachmas, severus agus muin. Sin. As de roiteach. Snían an cloch bheag sinne ectar bhain go chéile ag trasnú na spéir is dócha. Fectoriad. Cloch bheag atá an chnávan trí spás. Is dócha grasstróideach muid féin. Ná dhéanann tú rud gan bhail pínos tá tú a dhéanamh beagban droch iarmhairtí agus déaltaí labhairt faoi haidirí mar shampla waríonn síomhéaltaí gan bhail pínos. As pon an túil. Béirlinn agus dócha ach má ní eicim éon dar ráha ach an focail sin úsáid agus is as leitin an focail cibé ní as béirla ach as pon an túil. Ok, sin iad mo chuid scéalta dos focail an má tásúla go bhhain úsáid éigen as tú agus go mbeidh ag caint le chéile arís sa bhfad idir an dálín goim ra dé